dy Mawrth fel arfer. Da ni gyd yn gwybod hynny. Dyddiau Mawrth, dyddiau di ddim. Dyddiau diflas. Di nod, di ystyr, boring. Ond, ar y dy Mawrth hwn, fe dechreuodd fel unrhyw dy Mawrth arall. Deffro. Larwm. Snooze. Larwm. Snooze. Larwm. Snooze. Coda! Molchi. Gwisgo. Brecwast. Brwsio dannedd. Cwt ymlaen. Bag, bag, bag. A ffwrdd â ni i Ysgol Penrhewl. Hen adeiladau concrit ac annexes plastig. Cae chwarae. Iard. Maes parcio. Jyst ysgol normal. Cofrestru! Yma miss! Yma syr! Pip slei olaf ar ei ffôn symudol cyn i orfod ei cadw am y diwrnod. Ffôn i hwnna! Na! Dyra fi nawr! Ni di gael ar diwedd y dydd. Gwers gyntaf. Ffiseg. Saesneg. Celf. Addysg gorfforol! Brrr! Egwyl! Arhoswch! I fi mae'r gloch, nid y chi. Ffwrdd â chi! Ail wers. Daearyddiaeth. Cemeg. Ffrangeg. Maths. Amser Oi! cinio! A dyna pryd ddaru o ddigwydd. I ddechrau, roedd o fel unrhyw amser cinio dim Mawrth arall. O'n i'n byta Mars bar. O'n i'n gael detention. O'n i'n cnoi'n Gwynedd. O'n i ar y toiled. O'n i'n siarad ag Alex. No way! Be di hwnna? Beth? Hwnna. Beth? Hwnna. Roedd o'n ddawel i ddechrau. Mwmial isel. Pryd bych chi'n sylwi arno fe? A'r sŵn yn tyfu. Rhyw niwsans hen i'n glust. Mae'n sydyn o! Rhaid pawb yn rhuthro! Cymaint ohonon ni! Pob un ohonon ni! Y staff hefyd! Yn rhuthro! Dim ond bywyd! Y sŵn 'na! Y sŵn yn chwyddo a tyfu'n wichian groch! Sgrech fain! Sŵn clecia! Sŵn hollti! Ble mae o? O le mae'n dod? O'r awyr! Wyt ti'n siŵr? Bendant. Edrychwn ni gyd i fyny a syllu. Rhyfeddu. Dyma'r awyr yn newid ei liw o gwmpas y iard. O wyrddlas i saffir, i saffir, i aqua, i nefi, a phob lliw yn y canol. Roedd yr awyr yn chwyrlïo ac yn curo fel calon. Dydyn! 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 Roedd hi'n brydferth. Yn frawychus. Ac yn sydyn, rhwygodd yr awyr. Rhwygwn yn swnllyd. Glas yn rhannu oddi wrth las, rhwygwyd cymylau'n ddwy. Rhwyg fel mellten enfawr ar draws yr awyr. Symudodd neb. Am eiliad, anadlodd neb. Yna, wwsh! Dyma ni'n cael ein tynnu tuag at y rhwyg yn yr awyr. Rhyw rym, rhyw bŵer yn ein codi ni oddi ar ein traed a'n llusgo ni fyny. Dwi'n methu! Cydiodd y rhaid a feddwl chwim yn y peth cadarn agosa. Bola'r preilin! Drychwch, mae'n sownd. Mae'r boncyff wedi mynd trwy'r rhwyg, ond mae'r dail yn ei rhwystro fe. Syrthiodd y rhaid yn yr awyr i'r ddaear. Pentyrrau ohonon ni wedi drysu. Dychryn! Yn falch i fod yn rhydd. Yn squashed! Dewch, mae'n rhaid i ni fynd, wan i'n cyfle ni. Sydyn, tyrd! Brysiwch! Ydy pawb i fewn? Dwi'n meddwl. Aros, pwy yw hwnna? Ble? Roedd o'n hollol, hollol weird. Ash! Ie? Hang on, Hang on, Ti, ti'n... na. Na. Stopio copïo fi! Pam ti'n edrych yn fath â fi? Oh, ti, sy'n chi'n fath â fi? Freckles fan hyn, hyn, hyn. Clustiau cam? Os gen ti'r graith ar dy ben-glin? Oes. Pan syrthist di off dy feic? Do. Nath o frifo. Really brifo. Be di dy hoff crisps di? Monster Munch Pickled Onion. Be di dy hoff liw di? Gwyrdd. Os gen ti gi? Oh, na. Cath. O'r O'r enw enw Eryl. Eryl. Cool! Dau berson. Ond yr union run fath. Un nad oedd wedi bod yma cyn i'r awyr rwygo'n ddwy. Ac wrth i'r awyr chwyrlïo, edrychwn ni o gwmpas a sylweddoli. A sylweddoli. Mai mond y dechrau oedd hyn.